Donk la, mo ti jar inn pare, me avan mo les zot, mo ena enn kestion pou zot. Komie ingredian selon zot mo'nn servi pou prepar mo breakfast? Zot repons an komanter, nou fer enn tiraz osor, lapersonn ki tire osor, li pou ranport enn gift pack d'une valeur de 1000 roupies offert par Ovaltine. E mwa, res zis mo met li dan frizider pou demin, mo kapav organize. Donk la, pou le petit déjeuner, mo pou propoz zot enn overnight oat Ovaltine, bien, bien sinp a prepare. Chek etap la, ou fer li kot ou, kapav prepar li lavey, koumsa gramatin ou pena pou gagn trakas, pa bizin lev pli boner. Chek sa. Donk la, nou koumans par met nou oat dan nou ti jar, nou resipian. Mintnan, si ou anvi fer li dan enn bol, ou fer li dan enn bol. Donk la, kouma zot trouve, li depan kantite ki zot pou manze. Mwa, dizon sa li pou sifizan. Mintnan, pa pou kapav les oat la koumsa mem. Ou bizin met dile la pou li gagn laspe pli kreme. Ok? Donk la, kouma zot trouve, kantite dile ki mo'nn mete, zis pou ki oat la, be li kapav pran sa dile la, li pou gonfle, biensir, e li pou gagn laspe pli kreme, li pou pli bon pou ki zot kapav manze. Apre, bien inportan, nou met nou Ovaltine, li aport lenerzi, me osi enn gou serye. Li ena ti gou sokola la, pa kontan la. Besoin d'un moment simple ? Ovaltine, c'est ce moment-là. Un bon goût de cacao, du malt, des vitamines et des minéraux. Une recette qui apporte plus qu'une boisson chocolatée. Ovaltine aide à soutenir l'énergie et la concentration tout au long de la journée. Chaude quand on a envie de réconfort, froide quand on préfère la fraîcheur. Au petit déjeuner, après le sport ou simplement pour le plaisir. Pour les enfants comme pour les adultes, Ovaltine trouve naturellement sa place dans la famille. Ovaltine, une énergie douce à savourer à tout âge. Aster, ou kapav met ou chia seed, ki extra bon pou lasante, enn gro kwiyer, sifizan. Melanze koumsa partou. Gagn li. Mintnan, anou pas a nou yaourt. Kone, koumsa, li bon li. Me selman kan ou rann li pli kokas, ou azout so fri, li pli bon ankor e ou mem ou pou gagn anvi manze. Donk, yaourt la, ou kapav met li lao, la. Li pou gagn bon gou. Me anmemtan, kan ou rann ou manze pli zoli, agreab a vwar, lapeti la, li pli grandi. Enn bon petit déjeuner, li osi bann fri. Sala ou gete dapre sezon. Nou, par exanp, nou gagn mang, nou pou profite. Kan nou pou regagn sa lokazion la, bizin atann lot sezon. Li amenn enn ti tous kouler zonn ladan. Aster la, si ou ena bann be kouma mwa la, ena so frez, ena tou, servi li, profite, mo pe dir ou. Enn petit déjeuner équilibré, ena so fri, ena so oat, me sirtou, ou met so Ovaltine, ki pli bon ki sa. Aster la, tou depan ou. La, koumsa la, li zoli, me vi ki mwa, mo kontan sa ti gou sokolate la, me forseman, mo pou met enn tipe Ovaltine ankor, parski enn kwiyer anplis, sa fer touzour dibien, ou kone ou. Donk la, zis kone, enn tigit, rann li kokas, ler ou manze, si ou pe gagn sa gou la, bien kouma bizin. E vwala, se tou. Sa se nou overnight oat avek Ovaltine. La, etap inn fini korek. Sa ki nou bizin fer, nou met li dan frizider pou demin gramatin nou gagn li. Donk la, mo ti jar inn pare, me avan mo les zot, mo ena enn kestion pou zot. Komie ingredian selon zot mo'nn servi pou prepar mo breakfast? Zot repons an komanter, nou fer enn tiraz osor, lapersonn ki tire osor, li pou ranport enn gift pack d'une valeur de 1000 roupies offert par Ovaltine. E mwa, res zis mo met li dan frizider pou demin, mo kapav organize. Besoin d'un moment simple ? Ovaltine, c'est ce moment-là. Un bon goût de cacao, du malt, des vitamines et des minéraux. Une recette qui apporte plus qu'une boisson chocolatée. Ovaltine aide à soutenir l'énergie et la concentration tout au long de la journée. Chaude quand on a envie de réconfort, froide quand on préfère la fraîcheur. Au petit déjeuner, après le sport ou simplement pour le plaisir. Pour les enfants comme pour les adultes, Ovaltine trouve naturellement sa place dans la famille. Ovaltine, une énergie douce à savourer à tout âge.